Ndabaramukije cyane, ndabaramukije, ndabifuriza amahoro y'Imana abane namwe, umwe wese bivanye n'aho aherereye. Kubankurikirana, ku bakunzi banje, nama mbifuriza, nama ndabifuriza kugira ubuzima bwiza, kugira kumva yuko umerewe neza. Utamerewe neza nawe yihangane, umwanya n'umwanya Imana iramugirira neza. Uyu munsi rero nabateguriye ikiganiro kijanye n'ukuntu wobona umukobwa canke umudamu wawe, canke dufate nko ku basore bariko baragira, bariko bararondera abasheri, uburyo bogira gute bobona umudamu canke umukobwa afise igitsina kinini canke gitoya, umukobwa afise igitsina kinini canke gitoya. Hama namwe mwa bakobwa mwe, uburyo mwobona yuko umuhungu afise igitsina kinini canke afise igitsina gitoya. Hama rero nkabasaba abamaze gukora subscribe canke abamaze gukora s'abonner, ndabashimira cane kuko igura baba barakoze. Uwutarayikora nawe ariko arumva kino kiganiro, ntahace gusa, arabe harya hasi, harya afyonde s'abonner bivana na telefone yiwe, canke subscribe bivana na phone yiwe, kugira azoze aronka bino biganiro buri munsi, buri munsi. Rero uyu munsi ikiganiro nabateguriye n'ikijanye n'ukungene woshobora kubona yuko n'umukobwa mukundana, naho muba mutarabikora, mutarakora ry'amabanga mpuzabitsina, yuko yoba afise igitsina kinini canke gitoya, canke ico gitsina afise ko kiryosha imibonano mpuzabitsina canke kitayiryosha. Abantu benshi barakunda kwihenda, bakavuga nti umukobwa, kugira ubone ko umukobwa afise igitsina kinini canke aryosha imibonano mpuzabitsina, mukarabira hehe? Ku ngidi, mukarabira ku bisusu, canke mukarabira ku maribori, canke mukarabira ku bintu bigenda bitandukanye. Ariko uko kose hari igihe kushobora kuba ari ukwihenda. Hama ikindi naco, ingo nyinshi zirasambuka, zigasambuka bivuye ku mibonano mpuzabitsina canke ku mabanga yo mu rugo. Rero kugira izo ngaruka tuzinyore, tuzihebe, nuko umwe wese, nimba uri umusore ugiye kurushinga, ushobora kuraba ati uno mukobwa azoshobora kunyura mu bijanye no mu gitanda, canke nawe uwo mukobwa avuga ati uyu muhungu azonyura mu bijanye no mu gitanda. Umuhungu ashobora kuba afise agapipi gatoya, afise igitsina gabo gitoya, akaca aza kurongora umukobwa afise urutsina runini, urutsina gore runini, afise hanini. Ugaca usanga rero mu gihe wa mudamu atariko aranyurwa na ca gitsina c'umugabo wiwe, ugaca usanga aragiye kugira gute? Kumucamwo hanze. Canke umugabo ugasanga afise igipipi kinini, afise igitsina gabo kinini, akaca arongora umugore afise agatsina gatoya, ugaca usanga ntibariko barahazanya mu rugo. Ugaca usanga rero wa mugabo, kubera abikora hadikiriza, c'est-à-dire ntanyugwa, akaca aja hanze kurondera uwufise kinini azomunyura. Rero uko woshobora kubona umukobwa afise igitsina kinini kandi kiryoshe, ukungure woshobora kubona umukobwa afise igitsina kinini canke gito, hanyuma ico kinini naho kikaba kiryoshe, canke ako gato hakaba karyoshe. Uko wobona umukobwa afise igitsina kinini, uzomurabira ku minwa, ku minwa. Umukobwa afise igitsina kinini uzosanga afise iminwa yagutse, uzosanga afise iminwa yagutse, yaseka n'ibijigo bigahakwa kuboneka. Uzosanga afise iminwa yagutse, canke minini isa n'iyagutse, urabona ijino yagutse, Iminwa yagutse kandi igize gute? Yaseka n'ibijigo ukabibona. Ikizokwereka rero ko uwo mukobwa nawe afise aryosha imibonano mpuzabitsina, nuko uzosanga umunwa wo haruguru, uyu munwa wo haruguru aha hagati usa n'uwuvyimbye. Reka je ndabereka akarorero. Urabona iminwa yanje uko ingana, Ndabona iyija. Ikizokwereka rero ko uwo muntu azoba aryoshe canke azoba aryoshe imibonano mpuzabitsina canke azoba afise ya mazi, iyi minwa, umunwa wo haruguru uyu munwa wo haruguru uzosanga usa n'uwuvyimbye aha hagati. Uzobiraba nko mu gihe aba aje kuguha nka bizu, uzomwitegereze neza, uzosanga mu gihe ariko araguha bizu, umunwa wo haruguru hagati na hagati ugomba kumera nk'uwuvyimbye. Uwo ico nico kizokwereka yuko umudamu canke uwo mukobwa afise igitsina kinini kandi yuko aryosha imibonano mpuzabitsina. Uwo rero afise igitsina kinini, irifo yuko ashobora kubana n'umugabo afise igitsina nyene kinini canke kiringaniye. Hama umukobwa nawe uzosanga afise agatsina gatoya, uzosanga afise utunwa tubumvye, utunwa nyene tubumvye nyene tubumvye utunwa nyene tubumvye neza. Uwo nawe wa musore we bica bisaba rero uzoze uraraba kugira uzorabe uwo mushobora kubana mu rugo akakunyura. Nimba ufise agapipi gatoya, raba wa mukobwa afise utunwa tubumvye, afise agatsina gatoya. Nimba nawe wa mupapa ubona ko ufise urutsina runini, raba urabe neza umukobwa uriko uraresha, naho wowe utarabikora, kafise ya minwa itabaraye, kafise ka kantu kavyimvye ngaho hagati naberetse. Hama ikizokwereka yuko umuhungu nawe afise igitsina kinini canke gitoya. Umuhungu afise igitsina kinini, aho uzomubonera igitsina kinini kandi cagutse, abo bahungu uzosanga batavyibuha, uzosanga bonze. Muga simvuze ko abonze bose bafise igitsina kinini, oya, uzosanga bonze menga kirabanyoha. Uzosanga bonze, ntibakunze kuba bavyibushe, bakunda kuba bonze kandi ari bembamba. Ikizokwerekana yuko uwo muhungu canke ashoboye imibonano mpuzabitsina kenshi, uzomubonera ku kiganza. Umuhungu afise igitsina kinini uzosanga afise ikiganza cagutse. Iki kiganza kizoba cagutse tena kimeze nk'igikomeye n'intoke zirezire. Niho uzobona ko uwo muhungu afise igitsina bawe kinini. Uzosanga afise ikiganza kinini cagutse n'intoke zirezire. Uzosanga afise igitsina kinini cagutse hamwe n'intoke zirezire. Kugira rero bizokwereke nawe ko azi gukora neza kirya gikorwa co mu gitanda, uzosanga akunda sport kandi ntaguma hamwe. Ni umuntu aguma yiruka aja muri turiya na turiya, aguma aja muri turiya na turiya, ntaguma hamwe. Mu majambo make, aguma ashaka kumera nk'ukora ama sport cane, ntaguma hamwe. Ico nico kizokwereka yuko uwo muhungu nawe afise igitsina kinini kandi azi no kugikoresha. Ikizokwereka nawe ko umuhungu canke umugabo afise agatsina gatoya, kagufi, kembamba, ni wa wundi uzosanga naho uwo muramutse usanga afise udutoki nk'utw'ababebe tworoshe, dufise udutoki tugufi, ikiganza kitagutse. Umva, ikiganza nticagutse kandi n'ubu butoki ni bugufi. Ico nico kizokwereka yuko uwo muhungu afise agatsina gatoya kandi katari na karekare. Rero wa mukobwa we nawe, mu gihe uzoba uriko urashima bivanye we n'ico ufise, raba yuko ushobora gusipota n'undi afise kinini. Nababwiye uko aba ateye. Uwufise igitsina kinini ari umuhungu, aba afise intoke mu kiganza hagutse kandi n'intoke zirezire, kandi mu kiganza ciwe haba hasa n'ahakomeye, ntihaba horohereye. Hanyuma ufise ku musore nawe afise agapipi gatoya kandi kitari kirekire, uzosanga afise mu kiganza nkaho umwana horoshe kandi hatoye, ikiganza gitoya. Nababwiye nawe umukobwa nawe afise igipipi kinini, uzosanga afise iminwa itaburuye, iminwa yagutse, yaseka n'amajigo akaboneka, kandi ubiryosha nawe aba afise aha kuri umunwa haruguru aba hasongoye haja imbere. Umukobwa nawe afise agapipi gatoya, uzosanga afise utunwa tugize gute, tubumbabumvye. Hama ndabashimiye cyane. Utarakora subscribe ayikore, utarakora s'abonner ayikore, mwandike no muri comment na like. Ndabashimira cyane kandi ndabinginze, apana kuraba video y'umuntu mutamusondeye subscribe. Nimusondere subscribe kugira abone yuko muba muriko muragira gute, muba muriko muramukurikirana. Ndabashimiye cyane. Uwayiravye ku ntango gushika naho igeze atarafyonda subscribe ayifyonde.